Sôn am swyddi. Rôl Cynorthwyydd Siop. Dyma Amy Greenfield. Mae hi'n gweithio fel gynorthwyydd siop. Mae hi'n gweithio yn Awesome Wales, sy'n siop ddiwastraff. Mae Amy'n mynd i ddangos ambell beth i chi y mae'n gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly bant ar cart. Mae'n rhaid i Amy arddangos yn wydda am yr siop yn ei gwerthu mwyn i'r cwsmeriad ei gweld. Mae'n rhoi pris ar bob eitem fel bod cwsmeriad yn gwybod beth yw pris yn wyddau. Nawr mae angen help ar gwsmer i wneud ei siopa. Amser i weithredu. Gallai helpu cwsmer olygu estyn cymorth i ddod o hyd i eitem yn y siop os na allant ddod o hyd iddynt. Gallai hefyd olygu roi cyngor i gwsmer ar ba gynnyrch i'w brynu. Mae Amy yn defnyddio til i gymryd arian gwn gwsmeriad. Mae cynorthwywyr siopau yn delio ag arian a chardiau credyd bob dydd. Caiff eitemau eu parcio a'i roi i'r cwsmer. Mae'r siopa wedi wneud. Ar ddiwedd pob dydd, mae Amy yn cyfri yr holl arian sydd yn y til. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu sgwrsio a gwrando ar bobl, gweithio'n dda mewn tîm a delio ag arian. Rhaid i chi hefyd fod yn bwyllog, bod yn heini ac yn actif, ac yn barod i weithio shiftiau. Mae Amy mwynhau'r swydd hon am ei bod yn hoffi gweithio mewn amgylchedd prysur, cwrdd a sgwrsio gyda phobl newydd bob dydd, gan wybod ei bod hi wedi helpu cwsmer i brynu'r hyn yr oedden nhw eisiau. Sôn am swyddi. Dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfa cymru.lliw.cymru. Noddir gan Llywodraeth Cymru.